Chwngni nai tongsi. No nai mi chwngni rosi tong songche. No bi si tami. Line obo tak phai. Line ya pura. Tak phai ya sari. Buang chi se chwng rosi. Nung se, nung se last thok acha tong de, ata nung se last thok acha tong de. Buang ching se bo bai bo bai. Bo nung se last thok acha tong ro. Are. Phai ha phai mo nung ya. Ake. Ake ha phai mo nung de ya. Ha phai mo nung de ya. Amo ne check khe ya. Ha phai mo nung hana. Candidate phai mi ya. Ake ha phai mo nung hana. Chwng bai boring ake pa nung ya. Pa nang ke to nai. Pura check khe. उसके बाद 9 बजे तक भी दे सकते हैं। लेकिन 10 बजे के बाद जो भी अंदर आएगा, उसको हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते। Rules and regulation के हिसाब से तो ये करेंगे ना, 4 o'clock के अंदर होना चाहिए लाइन। तो हम यही बोल रहे हैं कि नया कोई भी आए तो इधर नहीं। ये बताओ, ये लोग को, ये तीन लोग को आप लोग नया बोलेंगे ना? Aria, aria, chwng pho nai tongse, chwng already pa nai tongse, chimode. Candidate no se abo, bador hima bung ha o, skade. Abo si, abo no dosi ya. Ata no dosi ya, kintu koyekjona tasuk pa. Bung, bung. Brang keno. Ro tongso ya, ro tongso. Rules क्या है? और यहाँ पे ग्रुप करके दो तीन लोग वहाँ पे चला गया और कह रहे हैं, "पहले से, पहले से।" क्या हम अंधे हैं क्या? अंधे हैं हम? Slip la pai, slip la pai, time to tumle koi. Time to tumle koi. Abo siya, thokra to nung bhaiya. Slip la pai thik ache. लेकिन बाहर क्यों जाए? बाहर क्यों गए? अगर बाहर गया तो फिर से अंदर नहीं आ सकता ना, 4 बजे के बाद। रूल्स तो यही है। सही है ना? Slip tong hwnkhe ata, nai slip tong hwnkhe 7 ta ri maya. नहीं सर। उन्होंने बोला था अभी, अभी बाहर गया है। स्लिप लेने के बाद वो दो तीन लोग अभी बोला कि कैंडिडेट आया तो वहाँ पे जाके कैंडिडेट को रिसीव करने गया। नहीं, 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 स्लिप लेने के बाद नहीं गए, ठीक है? तो इस मार्ट के अंदर ही नहीं ये लोग था। ये लोग बाहर से आया है कैंडिडेट के साथ अभी। ठीक है, भगवान देख रहा है आपको। अच्छा, ठीक है। देखेगा, ठीक है, ठीक है, ठीक है, देख रहा है आपको। हम लोग हैं, चिंता मत कीजिए। चिंता मत कीजिए, अभी तो वो लोग पूछ रहे हैं, फिर भी आप लोग कुछ भी नहीं बोला तो आप लोग हैं, इसलिए चिंता है हमको। अच्छा, ठीक है, आप चिंता कर लीजिए। क्या करें हम लोग? पहले से तो रूल्स पता नहीं। Maintain, sir, you have to maintain, right? Maintain तो कर रहे हैं ना हम लोग। जब हमने कंप्लेंट करना शुरू किया तो सबको बाहर, बाहर भेज तो एक ही बार वोट देंगे ना। दूसरी बार आएगा तो निकल देंगे, निकल देंगे हम लोग इसको। अगर ऐसा है तो निकल देंगे। कैसे होगा ये? बस टोकन है। किसके पास? उसके पास तो टोकन नहीं है। सर, सर, एक दूसरी बार, दूसरी बार, एक दूसरी बार बताता हूँ। एक लड़का था, ऑलरेडी वोटेड था, ऑलरेडी कास्ट किया था, फिर भी लाइन पे था। एक वो तो नहीं होगा। बीएसएफ साहब था, बीएसएफ साहब था, वो नहीं निकाल के दिया था। जो एक बार वोट दिया है, वो कैसे अंदर भी हो? वो नहीं होगा। वही नहीं होगा, वही तो लाइन क्यों है? तो आप मेंटेन करना। अभी नहीं, मैं आप तो अभी आया। मैं पहले से आया। हम पहले से आया। प्रिजाइडिंग ऑफिसर को पूछ के देखिए, पहले से तो हम लोग भगा दिया ना। भगाने के बाद ये दो तीन लोग क्यों आए फिर से? सुनिए, पहले इधर बहुत सारा आदमी था। दो तीन लोग अभी जब हम लोग आया था, सबको भगा दिया। दो तीन लोग अभी, एक भी ऑफिसर नहीं बोला। 20-30 लोग आया अंदर। सिर्फ एक बीएसएफ जब मैं अंदर आया, एक जवान बोला था। जब मैं अंदर आया, सबको मैं यहाँ पे खड़ा रख कर मैं यहाँ से जाके लाइन में खड़ा। देने दो, कितना को और बुलाना है, बुलाओ। ठीक है, सर। Bole nang bhaiya do. Ang tini to Chongmari ni sal hinkhe tini to kwbangma booth center polling station o berai phaikha hinkhe tini kaisa jaga koktwma social media ni bisingtwi awai wngmani, 25 Nutun Bazar Malbasa ni 34 number booth kendro o kisa kok banglai hinwi khwnamani abo tamoni twi kok banglaikha? Actually, koikta jaga no kok bangjak, nini Jotonbari, Gomoti Recreation Hall, tei nini Jotonbari Higher Secondary School, Girls School, Nutun Bazar Girls School, Jotonbari, aro duita center, aro bungjak. Karo to santi sristi kheno chwng ang thangkha, personally thangkha, ah jaga borok kuthumjak, borok indiscipline babe khaiwi borok tamhinai nini kok khaina nai tongo borok. 4ta ni pore o habwi teisa vote rinani nailai tongbai kwbangma borok. Ang thangkha, thangwi o jaga joto problem solve khaiwi box ri rohorkha. Aboni khnakha je o jaga 25, 34 center Uttor Chelagang, o jaga Uttor Chelagang school o jaga o tabuk phano se tei around 150, 150 jon borok tabuk phano vote ribai kho. Abo phai swng phaikha starting koita o khlaikha. Starting borok 7ta o no khaio. 7ta o jori se khaikha hwnkhe tabuk phano bahai khe casting paiya kho wng tong. Total casting only 800. 1000 and above total casting o se already complete wng tongkha, but tabuk casting complete. Hwnkhe o jaga o Nukha je khoroksa khoroknwi o jaga o token baglai tongo, khoroksa khoroknwi line o, line bisingo habwi thangkha. O totally indiscipline wngwi tongo. Haini bagwi je o jagani box o twlang thangya sak, ang personally o jaga tongnai. Ani group ni hoite kebo phano o jaga o illegal babe samung khaiya, but illegal no bo ang illegal samung khaina riglak. Aswkno kok, hwnkha hwnkhe o Uttor Chelagang SB school ni o jaga complete wngya sak, o jaga naising tongnai. Santi srishti khai je o jaga tongnai rok ri thangthung, jate kuno jamela tangthung, kuno violence tangthung, obono ang naio, but illegal samung bo chwng khairina naiya hai se. Obo ani clear message. Sir, is election hinkhe borok to 4ta baji thangkha, tak phano off khlaiya, abo tamo wngkha sir, kisa sai. Samiya, machine to nosto wngya hin sao borok. Na machine nosto wngo, na borok late khe chengo. Chengmani 7 o'clock, machine bo nosto wngya hwnkha hwnkhe. Tangwi late wngkha, abo proshno kaisa kotor uthai phaikha hai si. Haini bagwi ang ma phaikha, o kotorma doubt tongo o jaga. Abo je 150 jona rok vote ribai, abo bahai khe wngwi manba. Already 5:30. Already 5:30 wngwi tongkha tabuk, 1 and a half hour late wng tongkha. Da pas soi jona jori se wngkha hwnkhe, ba 10 jona wngkha hwnkhe le mwchang abo, but 100 and above still voters cast wngya kho. Abo bahai khe wngwi mankha. Omono tei naimwthang rok le tamo borok tamo saka? Borok o jaga chwng thasingo objection rikha koyek jona no, jate o jaga thasingo borokni illegal bagwi 4ta ni pore o dui tin jona phai haphaikha. Rules saka borokno 4ta ni pore kebo habwi maya, kintu borokno allow khai rikha. Fine, no problem. O dui tinta vote bai chwng kunu wngjakya. Hai phano rules are rules. Jotono bagwi equal wngna nango hai se.